Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Khubai lamsao. Lamsao, lamsao. IPFT ni phainai takhurokno khabai khubai lamsao. Lamsao, lamsao. IPFT sarok phainai takhurokno khabai khubai lamsao. Lamsao, lamsao. Photo, photo click laga di pokhe. 10 khan poribar ni sat jona. Aboni Tipra Motha ta hanma ridi. Swkang slogan rigana ne. Tongani, tongani, aboni rigani. Khakchangha khe bo media takhu bwsa tei no poila o khakchangma rio. Tini o chini para khe Briphang para. Briphang para o chini candidate Philip Kumar Reang bini dei khe ye, IPFT ni yak bera ye chini Maharaja ni twithai bono khakchang ye, bini boi mung khe Bimol Reang. Bwrang ek poribar o sat voter bo chini Tipra Motha o joining khe phaiha. Amo ye bwrang no chwng chini Tipra Motha hoite o khakchang ye chwng bwrang no lasao ha. Total bwsa poribar phaimo? Poribar le keha, arpha sat voter kao. Acha, bo Golsoban mung ma? Uttor Twisama ADC village. Acha. Nini mung khe? Ang khe, ani mung khe Dhananjay Reang, bo Uttor Twisamani chairman ang khe. Khakchang. Briphang para o khe total voter tongmo 611 voter kao, aboni bisingo 450 voter chini Tipra Motha o tongo. Tini porjonto still bai. Amo ye chwng painai bo side asono phano boro chini bangthing no je jaga Dokhin Twisama pho to, Dosamoni Gausama pho to, Uttor Dosda pho to, Dokhin Dosda pho to, amo ye prochur ontoto 8-10 hajar vote besi khe painai, abo soitto no 100%. Joto.